Pamiarsa, panyatusan calon legislatif utawi caleg ring Kabupaten Badung kapastikayang nenten lolos ring kursi parlemen pileg ring tanggal 14 Februari ne lintang. Saking 381 daftar calon tetap DCT, wantah masaing ngrebutin kawentenan setiman kursi. Ketua KPU Badung, Gusti Ketut Gede Yusa Arsana Putra matut tangkahan inucap manut dane kawentenan DCT sane nglangkungin kursi sane sayaga ring legislatif dados pamidabdab utama kegagalan punika. Artosnyane, wenten 336 calon sane nenten terpilih. Samian baga mangda mataki-taki yening nenten terpilih. Mangdane jakti-jakti uleng nrima hasil saking lapangan. Sujatinyane, manut Yusa Arsana, calon anggota DPRD Badung sadurungnyane wenten 382 diri. Nanging adiri nenten sida nyangkupin prasarat olih partainyane santukan kantun dados tenaga pengajar. Putra nugesang, samian baha patut masikian ring sajeroning nampenin wesanan kegagalan punika. Silih tunggilnyane mastikayang yening ipun sane nenten terpilih sida nrima hasilnyane. Sakadi kauningin, kawentenan kursi DPRD Badung maweweh dados setiman kursi sane sadurungnyane 40 kursi. Rauh mangkin kaningin perolehan kursi pileg 2019 saking 40 kursi DPRD Badung, PDIP antuk 28 kursi, Golkar pitung kursi, Demokrat kalih kursi, Gerindra kalih kursi, miwah Nasdem wantah siki kursi. Parwata Bali Post.